maiso naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero y'abaibuli. Mwanchi murigere bigeta seni kya Ndizi TV nabwo obwansu bwo mu Gusingo kwariganya so murobero bwo Okomenya Okuya umurobero toko semi wa mange cinchera cyo Okomenya buyake bo chenu kwirenda korende mebireito akurwase emechando ao gati abamarore egati yayanda mange nari twari rero nimbwa tomugeni aso murobero yoga igaka ndatacho kwanera mange igoro yemechando gusumu chando bwa maiso nubaite emechando ne menge egiye kwirera no nyaba yerire no nabantu abange batigaire batari korora gose babwate emechando ya maiso korende rero ndubwa tumumanyiga uyo gucutumanye amange na kyamarwaira yega ya maiso agocha ase omubere na kyumuntu akoyanyora na indane nekero yanyarikane n'umuntu yanyorire ningi kerige go cyakorekana na kyubuwene bokurwe na kyumuntu yago konyekaiga erinde nere agendere komenya ibona mwancho muri ngo kwariga ni meyo muroberi obeko gusanga na intu ikomero eri tobe togosemiwa amange igoro iyo korenda amaisaite ono muroberi okoleto asore na inche Evelyn Osere kerongo kunyoro na sensemo ya Facebook na bagotonyaro wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyaro wetra Ndizi TV News eri togendere gusanga amange na kero kendo ne ko bwateri bori na bogotuma ribori yao ase nambere ito eri tobe togosanga na barabo babe bagotoiraneria na intu togendere gosemiwa amange ngo kwarigani obeko gusanga na intu ikomero kero chinga kiechiga ndete komo munyakitari ribaga abega gotumanya eri tari yaye nane nasa gutoka eri togendere kuiwa amange kurwasari. Karibu sana daktari. Yamana sana. Nebo kumanya mwanchu muri eri tari yao nane nase ogokorera. Sasa marieta nkuru ku Frank Okada Nyakawa. Kino munyakitari bwa maiso bakora Nyamira County ga Referral Hospital na bere Referral Hospital wa koru 2019 mbaka bonega ninjo munyakitari omonene bwa maiso Nyamira County bonega yawona. Karibu sana asumurubiri yo. Ari turero daktari ndete tukwanire mona igoro yo pocheni bwa maiso na kyabantu tubente kurenda maiso ntumaita abantu abange iskugaiga banyorire mechanda abange babairire gutigara batari korora kubwatikana ni mechando aho iyo koreta sa maiso kuri tutarachaka gukwanire mechande yigantete timenyeti obuya bonde mboro bweri so gutatiga okorora. Amaiso to muhimu to gutumia sa maiso no korora. Ne ine sense muhimu sana aso bugoma bwitu nebora tokonye ngaki tokomenya because na maiso to gutumia kokora kiregento mbaka ngaki nonye ukurigi ngaki ndatebe ukurigi our daily upkeep na maiso to gutumia ero monto au koire ekobe problem gose gwacha kiri gutwara shida ya maiso. Tukwaniranga kigoro ya ntubwate na mubironde bwese nono kobokongo bwate parts muna maiso na bwate some parts tukwaniranga rende igoro ya parts ya na kire part ya gasi ya enere. So amaiso arosire koreto burabu alafu burabu ubu umukyoire uburabu obwebiche yugo cyobongo ime. So amaiso basically are clear again to kere motunga abunenderero plus ne lens alafu kurwa burabu bokwenda bwake kwirinde muki ebiche yeirwa sobongo irwa irwa sobongo bono bongo bwa interpreting ki kwarorire bono inere amaiso egasi ya maiso basically. Asante sana daktari. Abante twenda yemase ya mwikase emechando area ya maiso ikwirira umuntu atana naruarira maiso kwanya abandi bagutumike birore usabandi batari korora. So ase shida ya emechando ya maiso na shida tete chinyinge chire kirende yanchibeke categories y'emyaka. So asa abantu abakimono chikese chinyinge tokorora Nyamira ga ni allergy abana besku allergy alafu number 2 neri mbari konyara korora are konyoro umuntu agwategende tokoroka refractive error mbari konyara korora are gose konyara gosoma igitabo so burabu ko bacanda enere problem enene alafu kero kwenda abantu abanene ase myaka ya chire 60s 55 gochigoro nenkenge egento gekore cataract alafu na pressure ya maiso na aro because nateba nabata mache
pressure macha yikira accumulate atari konyara gosoka isko pressure kwenda iguru yami gekwire ndo mukiori bokorora yarete problem gete tokoroke glaucoma we yakora ase kwire ndo gwachaka koluze turkonyara korora buyabuna konyokorora naenda sabana bakebaya banyoriru na barabungura twara bare chip problem including cancers but again to mono tokorra asabana bayibiru ne cataract icho mwana na bara iburu ne chinkenge ose aiburu ne shide ya glaucoma chinchere chichi amacho kurwa maiso gosoka chire blocked for one reason was ngencho endega so chia cause a problem yo mukyo yu sareka eneras chi problem datebe chinyinge tokorra Nyamira ga ewono ambiye mana daktari bono kero wakwanire mechande mona sabana na baiga banta banene ndete tucha kukwanira umuchando yo mo ase oyomo ani na weka kukwana na allergies mono ti allergies ne gento kere common tumaitenge mayengere mono common na sabana banta banene ndete to tumanyimbi ndo kibiri bikwirera agosebi koreta allergies echiga chia maiso so chia allergies echi ase chisemchi to ntori komanya exactly nkikia igego cause chia allergies egento tomanyete tari raisi komanya ngento gete gosine vumbi gete gosine motegete wone igo egento tokora no kobweni no ko manage allergy na allergy tiri kobweneka toko ni manage so normally ne ritu omuntu kago twara allergies ne chiko chake miaka 3 kare omwana are miaka 3 ene gabo 5 ekogendera mpaka ange miaka 16 gabo 17 ya chiera yoka but ndoko nyetigera yoka singencho gatiga ego saria maiso so tokonya control togotumya mariogo go control na marioga na mariogo go tonyeri asa maiso na rotobwate yogo control kia allergy abarende ku specific kiko gera ndobwati reason ndora manya bado yewona abona ne kimuntu akora manya buna nichi allergy mbwato gose science chiri chikoro kibuna nichi allergy injiri chiye choratebe ona sikisaine igente kenena sikia allergy no kweyagi konyoro mwana kweyagi ryoka marago bagose mambi tari konyara go concentrate ka kira yagiria maisa kubarira amariga gosoka alafu uburabu gochaka kubwachanda mbata itikurigiri burabu alafu busuko igwase kire miaka ya chire mbari konyara kororare bakonyara bagochaka gusuka angene blackboard kero kendo mwarimbo nabo gote mwana utari korora ego bid nacha na moro kinari kire blackboard so enere problem uko yagi oku kero kwa tiguru long term tari ko pa control eshide ko ba ego sariendorero endoro ego chaka ko bende ko bandika eko benyororo alafu yabandika ibona yarete problem in future ego bid gate twatumia chemicals or strengthen ko beke kwere ndendera yaba enkongo ose toko go chenjeri twakubekere monto mwao eyire expensive naende tricorrect outcome ngiyego so again twanchite no go control yebona nende na mariogo tari ndoko manya course ati kuri again tugete nini ya na mariogo nende infrequent check up gwikachinya gitari twanya komo control yebona igone kero muntu abate allergies wakwa na ire signs and symptoms yechekero abuna ko yeria mariga nini ngonyorore kero kende nabe kunyarekana onyoro muntu amaisaya iga ngumwatiare akoigusa pain tatego sendiate te komiami go sagu kunaiga nko feel ale some pain gete eyunero ntokwandire na nebe sign ya allergy ina vera be sign ya allergy but mono ase allergy no kweyagi oku ba kuigwe kurende yo kunya kweyagi ryoka konyoro mwana kweyagi mbaka gotaka gosoye biara elise ime yagime kabisa ono na inbono kurwa maisa kubadira sana ono maybe egento ne ebire gokwa nasi chikoze ze chinde okumya nkoro mundu nabakumya maiso eriso ryateke ose amanyinga itekeme ebinte binge bono ona ikinaki bone yu na vera affect on the buensi ase myake ibe bono ino muchando bwa lagitwarigerere to kogendera mutu no muchandonde bono ne chinkenge chinkenge mono abantu go affect na abantu abakuru buna tokonya kogendera ko emyaka bune ko endera nanda abantu buna baganya kogota elense eriego chaka ko otware nkenge ndubwate lensa maiso
so kire yachakire gutwara enkenge ugochaka ko radio ki umuntu akorra batari korra clearly buye go nabana korra litaturi radio kiga bone yibono ego bid twasa burenkenge yu aseke enchira togo kwana rende but ne cataract surgery togo kora twarusie enkenge twakubekere kerore lens artificial kerore erisemi ere safe surgery kire yakor no montore experience no umunyagitari umuya egono nali na cataract yobu science challenge chile common signs mono number 1 again tokorra kuruska okorra erisuri ribwate kurende ndabwime alafu of course ikina kitokoro kenkenge number 2 muruiro munyene akorra rita tulirio karioka ariko nyara korra clear ikina kigendo ndatebe mono sana ase signs ambia muno daktari ndege turagenda sumuti mukomokego ekero togochikwira na ntogendera gukwanira mechande yende mwanchi umurigere binogendera tako iguni go tole no munyagitari bwa maiso gaiga stogendera tako gukwanira igoro yemechando ya maiso eyo yayireire abantu abange gucandika nonya abange gutigara batari korora akorende ritwe rya rero ni gotogo semi wa mange mi umurubiri wo komenyo kuya daktari ngo tumanyale na twabere to gukwanira ototairi buna emechande yeganige gutoka sabana na boigo abantu abanene asimono twabere to gukwanira igoro ye chialaji otumanyire byorokereri mbiri bye byekero umuntu abwate chialaji cha maiso na ndeni ngige koreta nabwo twabere to gukwanira igoro chingenge guse cataract binabumanyikante ase umuntu bwege songo ibono mwanchi muri antoka ndate gusanga mange amarume chando nemenge eyo turachi gukwanira natumanyingi naki ego cyane ingige go cause na inde naki byorokereri bya mbiri byebi na monongo cyale go tutebibono asa muruira yonspi useme chande yonspi ya maiso anaki obuwenya bokorwewa umuntu ngo bwenyare gose ninkigo kikyamubere kre yanyari kandi buna onyori ruburiro bwiga igono mwancho muri rito basa guskare ndendase umutimo kumokego eriyo tokoirana ntogendere gusanga manke Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chukisi nige ukumanyebuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babwata mabaga asechikosi chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels Okomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kya Kisii Low Court mbabwatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisii Gusii o Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gusii enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gusii enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubarikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. na ndo mwanchu mugere bone karogendere to gotubwati ngo kwarigana inda senchira ya bene rio togende gusanga amange kero togende tego semiwa igoro yobo chenu bwa maiso aito daktari nende karibu sana hendu agendere tego kwana twakwanire igoro ya allergies twakwanire igoro ya chingenge bono nte togenda sumu chando de nende wono umuchando nde nende tokora sana ne kurende umuchando yobugo tumia muntu tari konyara korare ostari konyara gosoma tari konyara koranye iyo ase kurende to konyiroka refractive errors enere problem ere asabana mpaka nonya sabanta banene but abane ko ba affect sana because mbari konyara gosoma bia nende yaba affect
ekwirende yabo mbari konyara guika gusego gukora buya buna babwende konya gukora na rito koroka short sightedness na long sightedness ningi muno gekwirira omuchando yo bono omuchando yo number one ebintu ebinge birakus but nabo kwiburu otabwa ti power gose lens yawe teri konyara go focus light buya ase wente gwasumuki yes so bono gabugo ikatogo konye nebirore bigo konye go focus oburabu bono shida neri kero tari konyara kororare bono metito komanya exactly ninki ase kwanza sabana mbari konyara go perform via ende bako lose kuika gukora buya samatem tigantebe gose asichisemi chiabo ono daktari ekero tokenderete to gochiwo kwanira tutaraswaso muchando ndebe nainde bwa maisekero twarure aso muchando yo kero kende ngonyorore chingaki abana mbaro bakwiborwa kwanyora bakwiborwa bwa muchando kwanyora bakurusose no buchabu gasa maiso kwa igose no mudata no mwana one nabwa muchando bwa maiso ninki ingi ora kwandriguru ye muchando yo ase kurende ebi totinka ito kwana nabye asabana kira abana bakwiburu kira bagweterenjererio kwiburu bago piko buchafu bongi ende buna bakwiburu kigimeiga babwende kubekirwa amariogo ere standard babekirwa ase kurenda maiso ko clear buchafu obu alafu kire uburendi bwa kawaida bwa mwana kuikomus obeko busafi motu ende busafi bwo ko include mpaka maiso number one go clean maiso mo sibia maiso buya turigo soye sabuni ime lakini go tumia macha mabwati negetambege safi wakamuki alafu kwa motimia maiso buya bitotie bimbi bwende kobera sa maiso so shide ye bitotikero mwana iburu nende go chibosyo no buchafu bokoreta bono bako konyora mpaka chingi chigo cha sa maiso na nini wono nerinda encourage abantu bakore kiba abana hygiene ya maiso ebe igoro yeona asante sana bana togendere mutuno muchando ndende wono muchando ndenda kuanire guys muchando we pressure ya maiso bo affect abana kiba ibwiru nenda bantu emyaka buneko nyakwenda abantu abakuru tigantebe abantu bare 50 years uchigoro muchando yokoro ku glaucoma yes na ende glaucoma ye apart from nabura iburu nero gose ochonyore emyaka go chibosyo nonye chi ajali goso koumia nabokora sadie enchinchire chichoko rusia mais kurenda mache kuru erisaime amach kurenda eriso ringe emopira igago sembombo libwate amache ime nenda macha aya akonya goswa na nda aya ndeka akonya gosoka so kirago soka okonyora sometimes chinchere china buchira tiche amacha yagoswa akonya kubeke pressure yaba igoro enchira nero tokonyara kopime pressure yu nende problem e pressure kere ya chire igoro egosarie muki yokororo so asa bana bakekere banyori bayiboiru igakigima asichi wiki chintanga nyokonyora endororo yabo yachakire gotwara enkenge ibwe ko muminyoki ase munyagitari bamanye gopima ni turamanye shida ninki naende kuruwa buna barakorwe surgery wigura chinchira kiri nabo igo asabanta abanene osekiro monta umira nyorra jali ya blockiri chinchira cyo ewana niye kina kikero kare ko kia kubore glaucoma egento ndamente asabanta abanene neriyo ko ogochaka gosirie obugare okorora ubutambe nabokoro ubutambe buna kawaida lakini shida neri turukonyara korobo gari kwa karolire gochie side mwede buna toy karansire gana bokoro no nyerige nanga kirigo cha kuri side uno muntu kiranyorro glaucoma acha kire kwenda akonyara korabusi bata akonyara korege ntoke gocha kurukando gono nya kwendie gari kuetange gento bune bintu nonye bitembi mutunga maiso eko baraisi sana eono alafu ko chibosyo eko enda yatanga kabisa turiko nyara nonye korra ko chibosyo eono daktari todara agenda se umuchando nde bwa maiso ni kero kende bintu mbironta ite o tobe kire bwasyo kurero abantu bagukagera bikoirera gutwara bikoirera umuntu konyore mechando ya maiso kwigora abantu batabna kero ko bera sumugaso for long o exposed ya sumugaso
kurigereria right ekerora se light chire chinyinge ekerora gusina so bukendu obonge ibintu bune bikero kene no tebe ngorera biro monta atware mechande ya maiso ya uburabu tobwete n'uburabu buri boko chase after emyaka eminge tumete nka kiase kigusike kuruku but eclipse ubuna buburabu buri tobwete but uburabu obundi bubu ati problems mono igo but neriyo shida neriyo konyora umuntu kira atware allergy gose gento gete gose amaiso tari konyara control uburabu buri boko chaka komochanda igende tokora gabu no kwebirore byo gukenga use ogokenga uburabu obunge mboso asa maisabo eborere ebirore byo konyora bigonya ko biko tumenga ndatebe bigo control light automatically asekero asuburabu obunge biko mwama kira asuburabu nende kwa chiro so burabu nende biko koraki biko ba clear gose bikorabuka kabisa ewono muchando ni twathire ba maisoro reyoyo emechando ni mengi asa maiso neri nabe kai na class faigo negento kende nende kego chaka kuchanda abantu abange mono negento tokuruka presbyopia presbyopia ye na bantu kire kwa ikire 40 years and above kwa ikire myaka 40 go chigoro ugo chaka turukunyara gosomange ugo chaka utaka kubeka gitabu are gosoko chakurigi uburabu nini wono shida neri challenge cheto buna umuntu agonya gokina chikonya koba chinkong nende chikoluze kurende flexibility yo koroba konya ko gareas gosoko care so kire ikire gabo okonyora ogoika 40 years torukonyara nonya kole kubeke kadi esimi gosoko beke sindano kurende eusiase sindano igabu bone gotaka kwa nyore birore na bira akonye bono go focus eshide yekoro ku presbyopia nende go chaka montore 40 years ochiworo ewono inere problem datebe chi problem chinde ne chinyinge chi amaiso abwata amarire onsi Tera marira yo spinaro ndete kwanira so muroberio yegage kugoro mwancho murigererio resko gari anatete ayamanye onsi anariata keraro rire gusine science echo umanya umuchando norororo erio baga gutarira abanyagitari ba murigereri na koenekya mucho rigo tumanyana kimoko kora uburingori bwe michande yegage twayo kwanire yonsi kuri ndente namanya kero kende kero amaruire narororo agochangiro umuntanyo ruburire amaburire bwa maiso yes narwire kyaya amarwire na mangi aguchangia uburire ubutanga ndachakire ni sukari sukari ego affecta maiso sana nende sukari yegente ego affect ne eriso ime ne wateme kiyamanyinga so kono sukari ekerere igoro etari cover control bia ase myake menge ego chagosari emeki yamanyinga era maiso ime emeki bono yachaka ko witira manyinga seriso imo nende bono kire itira manyinga bono kunyara kuri kuokorra kugusira bono so sukari nere ngo affectere kuri ndokorora yes igento kende ne pressure but pressure tari mono sana kere pressure igoro sana na bera asari emeki ya manyinga manyinga emeki na bera ateke emekire kuri nde riseime neme gusu nende meke nende bono ego ateka raisi sana so kere pressure ya chire igoro mono itari ko ba control na bego ya time kuri nde meke afa manyinga aiteka eriseime kurwa bono tokunyara korra iyagera twaso eriseime gosibya manyinga ya naende amaruire na mangi na indago kos ekurende shida ya maiso but bona iga ayuabere naro common sana tokorra Nyamira ga bono amaruire andinda mentere one chikansa amaiso nabako ba affected ni chikansa ende cancer nero etarigo kwanu monasa kurenda maiso naende ego affected bigori kurende age group chance kero mwana iboiru na baranyore nonyere cancer nere retinoblastima is very common okonyoro mwana kuiboru kira iboiru kurende akuiburu nenkenge so enkenge ye
tari raisi umuntu aramanye ekosi yaye gwikoreto mwana uyu nyagitari togotebi kosi ninki because nabera abe glaucoma iri na kwandro usina bera abe nonye cancer usina bera abe nonye ne cataract so sometimes cancer sa abana bayibuyu nabera achake bnenkenge yona iye go affect amaisa go chakobimba muskuigo onye teri ko ba attended yagendra mpaka ya spread go cyobongo ime umwana ucyosira mbaye ambi muna daktari asobo semyo bubu yakegimanda itaseri twere turakora umurubiri yogaiga akorinde ndo chikogendera gusanga mange utumanyie anene nakinga yigwikira umuntu twari uburere bwa cancer yeriso na mange cinchira cyo wetanga gusembinto kibiri umwanya bantu twene tagokora eri wetanga kurwase okonyora imicando ya maiso eri weko kwenekia obokene bwa maiso aito nigo burubya igo no manchi umurigere rimna kwabere goko iwa ubona marwere ya maiso twabere to kwanda useme chando ya maiso daktari oberega gukwanera egati iyeme chando oberega gutumanyana kime chande yiga ekoretwa na inde echinje biorokera rimbiri byebi na monana baka gukwanera igorake naki bagokonye kiri umuntu atwarira umuchando yiga kore ndaseri tugorare ronte turakorera gaiga umurubiri uyo akorinde ikego chando chikogenderera nachi gutumanyia asobwe imekegima oburinkoria na kibogokoru umuchando yo monene ne challenge na kichiko bweniwa na kero kende oba naki gwikera kwanyora umuntu urwarira uburoire bwa cancer egatia ya damange kore ndaseri tugorare rero aiga no tugokorera ono murubiri koretwa sore na nje Evelyn Osero tumira ni ikegocha